Ia faafeiloai atu i le paia ma le mamalu o le au faafofoga i lenei aso. Le gata o tupu ma ee o le tatou atunuu o faletua ma tausi saoao, malosi o afioaga taitasi o tupulaga talavou. Ia a se faatalofa foi i auauna totofi a le Atua i faataefia. Malo le soifua, malo foi le soifua maua. Avea ia le suafa o Iesu e fai ma ou lima ou te faafeiloai atu ai ma faatalofa atu i lau faasausauga Samoa. Fea foi le tafa o le lalolagi o lo o e silasila maimoa mai ai ma e maua mai ai lenei polokalame, ia e ofo alofa atu ma faatalofa ma faafeiloai atu i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ou te faafetai i le Atua ona o se laolao lelei foi ua mafai ai e lenei polokalame ia ona oo atu i maota ma laoa. Ou te talitonu ia o lo o tatou tou fai manuia i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua manumalo. Ou te fia faasoa i lenei aso i le lua o le tupu o lona mataupu e 5. O lo o i ai i totonu i ina se tala i se tasi foi o taitai logologoā o le Tusi Paia. O le taitai lea e igoa ia Naamanu, o ia o le Suria, fai mai le tala a le Tusi Paia. O ia sa faalagolago i ai ia le tupu i mea uma. Ua e silafia ma tatou iloa pe a tofia se taitai au o lona uiga, o le tagata lea e le gata ina faalagolago i ai le tupu, a o ia foi na te puipuia le tupu i mea uma. O ia o le taitai o le vaegaau, o ia foi na te faatonutonuina ia le vaegaau i so o se taimi e fetaiai ai ma osofaia le Malo i le fili. Fai mai le molimau a le Tusi Paia, ina ua fetaiai ia Suria ma Isaraelu i le taimi o taua, ona foi lea o Suria i lo latou atunuu, ma ua latou aumaia ai se teine itiiti mai totonu o Isaraelu. Ua fai o ia ma auauna ia a lona toalua. Fai mai se tasi aso, masalo o le taimi lea ua alu ia Naamanu e faatino foi ona tiute e masani ona feagai ai. A o nofo le talavou lea ma fai mai ua talanoa i le toalua o Naamanu. Fai mai, maimau pe ana i nei lou alii le perofeta o i Samaria, se manu ua faamalōlō pe faateaeseina ia le lepela o Naamanu. O lea la ua ata mai i le faamatalaga a le teine lea, e i ai se mea o lo o faaletonu iā Naamanu. E ui lava o ia o le taitai, o ia e faalagolago i ai ia le tupu i mea uma, ae le gata i lea, o le vaegaau, a o le faalavelave lea ua faamatala i i, o ia o le lepela. Fai mai lea o le molimau a le tusi, ina ua logo atu le tupu e tusa o le tautinoga a le talavou lea. Ou te talitonu e ui lava la ina saei le tupu ona ofu, aua e le malamalama ia le tupu i mea faaleagaga. Pau lava le mea e iloa e le tupu o le taitai o le Malo. Ae ina ua lagona e Elisaia, fai mai le tala a Elisaia, ia auina mai ia Naamanu i inei. O le faamatalaga ma le molimau a le Tusi Paia, sa galue Naamanu i ona tiute, a o le faalavelave, e galue mai, e auauna mai, e faatino ona tiute, a o la e le pela. O le ata o le lepela i le Tusi Paia, o le agasala. O le mea sili ou te faafetai, o lea ua faailoa e le teine lea o le a le maualuga o Naamanu, ae le suia ai ia le tulaga o le lepela ia te ia. O lea ua faamatala i ai le teine ana faapea o i ai i totonu o Suria ia le perofeta o Isaraelu, ua faamalōlō i lona maʻi lepela. O tatou vaai la i le soifuaga lenei lea tatou te i ai, e i ai tagata ua le mafai ona o ese mo latou tiute ma o latou tofi. Toatele i latou e tiga ona iloa o la e maʻi le lepela, o la ua faaletonu ona tiute, a la lava e nofo ai. E i ai le isi tagata ua le manao e alu ese ma le nofoa, ua alu ese ma lona tofi, ua musu e alu ese ma lona tiute na tofia ma valaauina ai o ia. O la la ua fai maʻi lava le galuega, e pei lava o Naamanu. Ou te faafetai auā o lo o i ai se tala o lo o faamatala e le Tusi Paia i totonu o Isaraelu i le pela e toafa. Fai mai ina ua ma'i le toafa lea i lepela, ona ave lea ua tuu i tua o le pa. Ou te talitonu foi o ni tagata aoga, atonu o ni taitaiau, sa tausi o latou aiga, e i ai nai tinā ma nai fanau. A o le taimi ma le aso na pisia ai ma mama'i le lepela, o le aso lea na faamavae ai ia le toafa lea mai totonu i o latou aiga. A o le lepela lea o lo o faamatala i i le Suria lea o Naamani, ua le fia alu ese ma lona tiute, ua le fia alu ese ma lona tofi. Fai mai le molimau a le Tusi Paia, o ia o le tagata aoga i totonu o le Malo, i lalo ifo fai mai, a o ia o le lepela. Lea pei ona ou taua e toatele tagata e manatu ia le toatele o tagata o le tagata lea o le tagata aoga, o le tagata faatuatuaina. A o lea ua oo i le taimi e tatau ai ona sui lona tulaga, e le fia tō i lalo, e le fia alu ese ma le mea o la e galue ai. Fai mai lea o le tala a le Tusi, fai mai le upu a Elisaia, auina mai Naamanu i inei. Ina ua alu atu Naamanu ma tu i luma o le fale o Elisaia. Ou te talitonu o le manatu o Naamanu e sau ia Elisaia i fafo ma tu mai faaalo ia te ia, aua o ia o le taitai au. Fai mai ma talo mai lona lima ia te ia ina ia mafai ai ona faamalōlō lona lepela. Ou te talitonu o le lagona lea o le toatele o tagata faamaualuluga o lo o i ai i le lalolagi lenei. E le manao e fia tō i lalo. E manao ina ia auauna tagata uma ia te ia. Ae fai mai le molimau a le Tusi Paia ua fai atu Elisaia i lana auauna o Kiasi, fai atu ia Naamani e alu e taele faafitu i le Ioritana ona malōlō lea. Le taimi na lagona ai e Naamani, fai mai le molimau a le Tusi, ua ua ia te ia le loto o le fiafia. Fai mai lona tautinoga, sa ou faapea e sau le perofeta tu i fafo ma talo mai lona lima i le mea o lea e i ai le lepela, ona ou mamā ai lea. O le manaoga o le Atua i lou soifua ma lou ola, le vaega muamua, ia tatou iloa ona faamaualalo, ia tatou iloa ona gauaʻi. Fai mai le tala a le Tusi, ua ita, ua amata i le taimi lea ua i ai lona lagona e sili ai ona ou toe foi. Ae fai mai le tala a Kiasi, o le upu a Elisaia ia e alu e te taele faafitu i le Ioritana. E le gata la ina taele faafitu, a lea ua tautonu mai lava ma le vai e alu e taele ai. Fai mai le tala a Naamani, pe le sili ea vai lelei i totonu o Tamaseko o Apana ma Farapa, o vai lelei ia o Tamaseko, ou te alu ou te taele ai ma ou mamā ai. Ou te talitonu o vai ia sa masani ona taele ai ia Naamanu, o vai lelei. Le ala lea na fai mai ai lana tautinoga, o lo o i ai vai lelei i totonu o Tamaseko ou te alu ou te taele ai ina ia faamamāina lou lepela. Fai mai ua lagona e Naamanu le le fiafia. Talitonu ua sauni Naamanu e toe foi i lona aiga, e foi ma lona lepela. Ae o le mea sili ni taua faafetai, o lo o i ai se auauna na omai faatasi ma Naamanu fai mai ua ia alu atu ma talanoa atu ia te ia. Fai mai, fai mai le tala a le auauna lea, Naamanu, o le a sou iloa pe ana fai mai le perofeta ia te oe i se mea e te alu e fai, po o se mea tele e te le mafai ona fai. A o lea na o le talanoa mai o le perofeta e te alu e te taele faafitu i le Ioritana, ona e malōlō lea. Ou te talitonu o lo o tatou i ai se taimi ma se vaega taimi o le soifuaga lenei, ua toatele tagata ua manatu ia te ia lava. Ua leai se lagona o le gaua'i aemaise o le lagona o le usiusitai. O le taimi lea na agai ai Naamanu i totonu o Isaraelu, o le taimi o le seleselega, o le taimi lea ua leai ni timuga, o le a selesele ai ia fua o faatoaga. Ua seasea ni timuga. O lona uiga, ua papau foi ia le vai i le taimi lea. Aua foi e faalagolago vaitafe i timuga. Lea la e o atu Naamanu ma le aumalaga. Masalo ai e tu atu Naamanu i le vai. Masalo ai e gata i lalo ifo ona tulivae. Faigata tele i se tagata maualuga. A lea ua fai mai le faatonuga e te alu e te taele ai. Lea la ua alu Naamanu, lona maualuga ma lona tagata maualuga. Faafetai o lo o i ai ni tagata o lo o fautuaina. Amuia ni aiga, amuia ni nuu, amuia ni Malo, o lo o i ai ni tagata fautua lelei, latou te fautuaina taitai o aiga ma Malo, ina ia latou maua le agaga, le agaga o le loto faamaualalo. Lea la ua alu atu Naamanu ua tu i le vai. Talitonu o le manatu o Naamanu, afai o le a taele i le vai lea i Ioritana, o le mea muamua o le toese o ona ofutau. O le fesili i lenei aso o lenei polokalame, o a ni ofu o lo o tatou oofu ai? Ua fai ma auala, ua faigata ai ona tatou gaua'i ma tatou usiusitai i le upu a le Atua po o le faatonuga a le Atua i o tatou olaga. Talitonu o i ai nisi o lo o oofu i le faamaualuga, o lo o ofu i ofutau o le fiasili, le ofutau o le leai o se alofa, le ofutau o le tautala faamaualuga. Atonu o lo o i ai ni mea o le olaga lenei o lo o fai ma faafitauli ua faigata ai ona gaua'i le loto o le isi tagata i le Atua. A o le mea sili ou te faafetai ia Naamanu, na i ai ni tagata lelei, ni auauna lelei, ni fautua lelei, na fautua ina ia manuia ia le olaga o Naamanu. Masalo ua talai ofu o Naamanu ae amata ona taele i le vai i Ioritana. O le a le papau o le Ioritana? A o le upu a le perofeta, o lou taele faafitu e te mamā ai. Po o le a le manaia o vai o le olaga lenei, o le a le feilailaai o le olaga lenei, ae afai e le o i ai se filemu, e le o i ai se fealofani, e sili ona sui le vai tatou te taeele ai. Masalo ai na amata ona tofu i lalo ia Naamanu a o tutū ia auauna i luga o le vai. Amata ona faitau e auauna ia le tofu i lalo a Naamanu. Masalo ai o le tofu a Naamanu i lalo na tu ifo i luga. Ai na fai atu i ai ia auauna, o lena ua paʻū le faamaualuga. Tofu faalua, paʻū le fiasili. Tofu faatolu, ua alu ese femisaaiga ma maseiga. Se i oo lava i le fitu. Fai mai le tala a le Tusi Paia ina ua tu i luga, fai mai ua toe foi mai ia lona tino e masani ai, ua pei o le tino o le pepe. O le a lou maualuga, o le a lou maualuga. Ae afai tatou te usiusitai i le upu a le Atua, ma faamaualalo lou finagalo ma lou loto. Le itu talanoa Iakopo fai mai inā faamaualalo ia oe ia te oe, o a'u ia te au, ona faamaualugaina lea o i tatou e le Atua. Lea ua tu ifo i luga le Naamanu, ua sui lana vaai, ua sui lona mafaufau, ua sui ona lagona, ua sui lana amio. Ua le gata ina fanau mai le loto maualalo, ae a le faamagalo. Lea ua fotuai mai le alofa, ua na lagonaina se suiga i lona olaga. O le ata o le Ioritana, o le ata lea o le Agaga Paia. So o se taimi tatou te usiusitai ai i le galuega a le Agaga Paia i lou soifua ma lou ola, o la ia faia se liuga tele i o tatou olaga. Lea ua tu ifo i luga fai mai le molimau a le Tusi Paia, ua toe foi mai ia lona tino tuai. E te iloa mea o le olaga lenei lea tatou te naunau i ai. O lo o taumafai Satani e gaoi ese mai lo tatou olioli. Gaoi ese le filemu, gaoi le fealofani o le va nofo lelei i totonu o aiga. Le galuega lena a le tiapolo. O lea o lo o fai i le taimi lenei o lo o tafili saunoa ai i totonu o aiga ma totonu o ekalesia. Ae faafetai ina ua tu ifo i luga Naamanu ua sui lona tino atoa, sui lona mafaufau, ua sui lona loto. Fai mai ua toe foi mai lona tino tuai. Te o le tino lena na fausia ai i tatou e le Atua. E paia, e mamā. Leitio faamatala i le Tusi Paia fai mai afio mai Iesu e avatu lana ekalesia. O le ekalesia e leai se ila, e leai se pona, e leai se maanuminumi. Ou te iloa le vaega tonu lava lea, lea ua i ai le olaga o Naamanu i le taimi lea. Ua toe foi mai lona tino tuai, le taimi na taele ai ma toe tulai mai, ua suia atoa lona olaga. Ona tu lea i luga o le tamaloa ua fai lana tautinoga. Fai mai ua ia taumafai e ave le auro e totogi ai lana faamalologa. Ua tuuina atu le auro ma le ario iā Elisaia. Ae fai mai le tala a Elisaia, toe alu ma ave i totonu o lou Malo. Ave lou tamaoaiga i lou aiga. Faafetai o lo o i ai se auauna e le fia faimea, se taitai e le manaomea, se tama e moni ma se perofeta e moni lona alofa i le Atua. E le galue i lona tiute ona e naunau ia tamaoaiga. Ae fai mai lana tala, ou te le manao i se mea. Masalo ai na sasaa e Naamanu i le auro ma le ario, ae fai loa ma lana tautinoga. Le tautinoga a le tagata ua sui lona loto, ua le o toe manao i ni oa o le olaga lenei. Fai loa lana tautinoga ma lana aioiga iā Elisaia. Fai mai, ou te manao ina ia faatumu ia taga aʻu faalata po o taavale solofanua. Faatumu i ni taga eleele, ou te alu ma aʻu i loʻu Malo. Lea ua sui le auro i le taga eleele po o le taga palapala. Ou te alu e ave i loʻu aiga. O le a lona uiga o ia mea? O le a ou alu e ave e sasaa i luma o lou fale, sasaa i totonu o lou Malo, ave i le mea o lo o i ai le tinā ma le fanau. O le a lona uiga? O le a fai le togalaau o Naamanu. O le a totō ai ni laau lelei. O le a totō ai ni laau e fua mai ai le alofa. Le togalaau e atagia ai le faamaoni. E fua mai ai le fealofani ma le olaga galulue faatasi e i ai le alofa. Lea ua sasaa le oa a le lalolagi ae faatupu ia le filemu. Fai mai ou te manao i ni taga eleele e ave, ou te alu ma au i lou Malo ina ia totō ai ni mea lelei. Le itua talanoa le Kalatia o lona mataupu e 5. O lo o i ai ina le faamatalaga a le aposetolo o Paulo. Fai mai a o fua o le agaga, lona uiga a talanoa i le fua, lona uiga e talanoa i le laau. Ou te talitonu o le togalaau lea, lea na manao ia Naamanu ina ia fua mai ai laau ia i totonu o lona aiga. Ua le manao e toe fanau mai le faamaualuga, pe e toe tupu mai le manatu faapito o le femisaʻi ma le fetauaʻi ma le feainaʻi ma le ola faatuatuanai. A lea ua manao ina ia totō ni mea fou i totonu o lona aiga. Fai mai le faamatalaga a le aposetolo o Paulo i le Kalatia o lona mataupu e 5, a o fua o le agaga, o le alofa, o le olioli, o le faamaoni, o le mataalofa, o le le gaoiā. Fai mai le molimau a le aposetolo Paulo, e le faatulafonoina mea faapena. Masalo o le togalaau lena, lea na totō e Naamanu i luma o lona muafale po o totonu o lona aiga. Fai mai le molimau o le Tusi Paia, a o fua o le agaga, o lo o i ai le alofa, o lo o i ai le olioli, o lo o i ai le agalelei, o lo o i ai le fealofani. Le au faafofoga i lenei aso, e le o le vai i le Ioritana tatou te saili i ai, tatou te totofu i ai ina ia faamamaina o tatou lepela, faamamaina lo tatou olaga tuai. A o lo tatou siusitai i le galuega a le Agaga Paia, o le ata o le vai faaleagaga e faamamaina ai o tatou loto, ina ia tapena ai i tatou mo le lagi e faavavau. E le o ni taga eleele mai totonu o Isaraelu e ave i Suria, a o le ata o tatou loto e totō ai ni mea lelei, fua mai ai ni mea lelei, fanau mai ai ni mea lelei. E itioa fetalai Iesu, fai mai ia iloa i le lalolagi o ou soo outou pe afai tatou te fealofani. E le o le oa ma le tamaoaiga, e le o le maualuga o le tofi e iloa ai i tatou o soo o Keriso. E le o lo tatou toaaga i le lotu, e le o ni mea tatou te foaia e iloa ai o tatou o soo o le Alii. Fetalai Iesu, e iloa e le lalolagi o outou o ou soo pe afai tatou te fealofani. A le faamatala i le Tusi Paia i i, fai mai le tala a Naamanu, lafoai le oa, ae aumaia ni uta eleele, ou te alu ma au i lou aiga. Aumai ni taga eleele, ou te alu ma au i lou aiga. Ua lava lea. Lea ua malie le loto o Naamanu, ina ua vaai ia te ia lava. Na sau mai totonu o Suria agai i Isaraelu, sa ola Naamanu i le tusitusilima. Fai mai lana tala, pe le sili ea Apana ma Farapa o vai o Tamaseko. Ae a le tulaga lea ua i ai i? Ua faamanuia i ai le Atua i lona olaga. Ua ola i si olaga gauaʻi. Le au faafofoga i lenei aso, a tatou fia vaai i manuia o le Atua, talai o tatou ofutau o le olaga tuai. Faafio le Iesu lena i lou finagalo ma lou loto. Se i fetalai mai le Agaga Paia, ina ia tatou iloa ma tatou malamalama, e tasi lava le auala e le gata ina manuia ai lou soifua ma lou ola i le tino lenei, ae a le lagi ma le ola e faavavau o lo o faatali mai. O a ni mea lelei ua e tapena e totō i totonu o tatou aiga. E le o le taua ma le femisaʻi ma le fevaevaeaʻi, a o le faamaoni ma le fealofani ma le alofa e iloa ai i tatou e le Atua ua tatou salamo ma le faamaoni ia te Ia. Ae le i tapunia lenei polokalame, ofoina atu ma ofo atu le faaolataga o le ala i le ola e faavavau. Lea na manuia ai Naamanu, na sui ai ona lagona, na feliuaina ai ona ala. E tasi lava le tagata na te faamaloloina i tatou. E i ai taimi e tali i seua ai ia togafitiga alii ma tamaitai fomai. A o inā tatou te lagona ai le mana fai vavega mai le Atua pe afai tatou te gauaʻi ma usiusitaʻi i le Atua. O le a foi sou maʻi, o a foi ni mafatiaga o le olaga lenei o lo o tatou ui ai, e matuā leai, leai, leai lava se mea e faigata i le Atua. Fai mai Paulo faatuatua i le Alii o Iesu. Aua te faatuatua i tagata. Aua te faatuatua i le lotu. Ae faatuatua i le Alii o Iesu. Fai mai Paulo e ola ai oe, e ola ai au, atoa ma o tatou aiga. E manao e talia Iesu e fai ma alii ma faaola i lou soifua. O le a ta tatalo faatasi ma au i lenei aso. Faafetai Iesu ua ou faalogo i lau upu i lenei aso. Faamaualalo lou loto ia te oe. Ua ou iloa afai na e faia ia Naamanu ou te talitonu e te faia ia te au. Valaau lenei po, aumaia le loto maualalo. Ou faatoese ia te oe ou te iloa o a'u o le tagata agasala. Tatalaina atu lou loto ia te oe e te afio mai ai, e te afio tumau ai. Faia se loto fou mo a'u. Taitai ou ala ina ia ou taunuu i le manuia e faavavau. Faafetai Iesu ua e tatala le lagi mo a'u. Amene. Faafetai Tama i lenei aso. O lau tatalo ai i latou uma o lo o faafofoga ma silasila mai i lenei polokalame, ua ou valaau Iesu i lou suafa i lenei aso. Pai atu lau faamalologa. Faafeiloai o latou manaoga, so o se ituaiga maʻi ou te talitonu e leai se maʻi e tasi e foifua ia te oe. Ua ou valaau i ou aao e te pai atu, faamalolo ma faafeiloai i lou lava suafa Iesu. Faatulai ma faasavali e faatino ai ona tiute na e tofi ma e valaauina ai. Faafetai Iesu i lau faamalologa i lenei aso. Faafetai ua e faia mo i matou uma, ona o lou suafa Iesu. Amene ma amene. Ia o lena le polokalame i lenei aso. E a foi se faamatalaga ua le tautamalii, a o se gagana foi ua laavale, matua atu ia te oe, ae magalo ai sou vaivai. Nei polokalame ia ua faaigoaina o le taimi o le filifiliga. Se malama o muamua tatou toe feiloai i lenei polokalame. Faamanuia le Atua i lau faasausauga Samoa i lenei aso. Amene.